Kardom, pini neli kini ponji abangke KSA pen chenglok hamphang asong do-an aphan non kevangji tarik 20. Labangso tarik 20 arni ilitum asar pupu Tuliram Ronghang itum aphan nanghangji pulo. Halabangso nangkehang arni hamphang asong do-an kachetongdun atum kamatha nangji, kaparsikjik nangji alam lake kadokave ta chini hurlo, lapen neli amat ta ning aklong na alam nangchepaklangdun iklo. Lasi halabangso arni kaningjedun nangji lapen kekroikre amo abangke lahelo labangso non ke Kutunat padim pen lok, ladak pangchenglok pen along kaprek kaprek konatsi keche kebe kedo ma, latum abangke angkur aphulong helang nangji pu alo neli mathadam abangke. Lapen labangso bulung bolang pu amat helang nangnelo ba pilo eviction nangnelo pu amat kachedon nangthek chepaklangdun rong abangke dak hamphang asor kedun atum ta chokchelo. Lapusi alangli arni kongko pen inut banghini thanlo mati di. Alangli keche kebe aso aphan voter list kangthan nangji, komatsi atum nangkangthanpo pu ta Tuliram ningje pulo mati di. Lahai alam pen pathu ning chebira alangli keningje kekdang pote hadak masi alangliphan ta hili phit nangpo, lapen jongsi alangli thekthe le pute non amatsi alangli anghoi pen chesun nangji. Anghoi pen chesun tukte le pute lake Karbi Anglong ke lapuansi alangli ke khut khat chobompo. Puansi itum aphansi iduk ilak pibompo Karbi arat atum aphan, rongso atum aphan abangsi. Lahelo neli kipudamji abangke, lasi halabangso arni nanghang tangtelo apot aron ateng abangke la-an arat nangkailo, angthek abang nangpidanglo, bang nangcheplang chokchetanglo. Lake ilitum ke andhai mondhai si lake le eviction de nangpo seta to. Ilitum aphan kachingvai chingsai apor, bidi sore kachepi apor pu itum aphan nanghanglo apot, bidi sore kepidun nangji abangke lahenlo kroi nangne. Athe itum ke dak Sixth Schedule ke itum Sixth Schedule inglong aso arat ansi dochot nangji lapusi. Lahai arni Bihar pen nahok konane other country kaprek kaprek pen kevang. Amonit atum aphan ke ilitum ta idim iklong ke chepek thekthedetpo. Lapusi lake kroikre dam nangpo, kroikre thip nangpo. Upai amatsi ave dak Karbi Anglong nangkepadoji aphan abangke. Ilitum la tribal arat anta chedodorde langdam pulo tangte. Lapusi bang aphan kepadoji ke piali dolang. Akam amatsi avelo. Lake labangso patta anta sabing than pilap nangpo. Lapen abhur apajok long nangnelo latum aphan ke, lapen pedoma pedolong nangnelo. Lapusi nangtum chechedondun nangji. Jongsi hadak lerok pen amat halabang akethe keding atum nangkephar aling ma kroidun hop le pu tangte lake kam chok-ik-elo. Neli ahin pen abangke kri te kri, te bon te bon, ahok ante ahok. Ekdom mane itum la, itum akeduk kesung chethektanglo lake. Aso keduk kesung pen jokvek nangpo. Bang kedong thip padong thip longdetji aphan abangke nangtum ta kedun pen ale chepadojat nangpo. Kedun pen ardi pijot nangpo. Chingkoi dangtang oso mok chepachopinlo nangpo ason dak thaksi. Halabang ne pinangso alam lake, nonke itum pinsomar along alam lerokpo. Chingkoi dangtang oso mok chepachopinlo nangpo. Lasi itum chingkoi tangtang abangke, akordak VR VGR alongle aphan chot kalidet nangji. Akaprek kaprek along do-an Bihari atum aphanta lung thekvek nangpo, non do angkur aphulong helang thek nangpo pu abangsi neli ke kemathadunlo. To. Lapen ison alam abangke lahelo. Non akeongdung atum, akorte ingjir atum ningjelo. Non labangso akesung along ke dak dohorom vangve lapen political ke alam vangve, APHLC vangve, BJP vangve, Congress vangve pusi chipu mati di. Kali don atum. Neli inut kipudam ateng abangke, jongsi political alam vangve, hamphang alam vangve le pu tangte non ta Tuliram aphanta kehangji ta dorkar avelo. Tuliram kehangji akam amatsi ave, latum ke BJP sorkar non ruling bom atum aphan kehangji dorkar ave. Latum aphan thekthe pusi, chinine pusi itum sarsar tangjo ta itum chohang thulilo ke. Lapusi non kevangji arni abang ta ko ingvai thu peme nangji, kali le pute ason dak thaklo. Hamphang lele kali lerokji. Nai pachingki nai pachethanji ke ilitum public atum ta ke-un-edetji, inobak abalang along pen itum kachingkirdun nangkokji. Lasi labangso kachingkir dam ining ketheklong amonit si non ke ingvai nangpo abangsi neli kipudamlo. La alanglitum local laso atengsi itum aphan ke nangpachingmoi nangpachingmipo. Ap-elo latum ke neli non pom je abangke. Lasi non la lata, laso arni ta lata inghongdun ding non, thekji ma thekthe ma, eviction haiji ma haihe ma. Okor ladak along de, along alam chot kalidet nangji. Along kaprek kaprek sitame labangke alangliphan pavek son thekvek nangpo labangke. To, lasi non kevangji ala kaningje bom alam, nangtum ning chibik tha, dak ke hamphang alam vangve, political alam vangve, dhorom alam vangve pu, vangve kali na nanglerok, athe kopilo. Lapu li pute non CM sir aphan te itum hang yak dorkar avedetlo, lake te BJP atum pinak ke. BJP candidate pinak ke. Labangso a candidate aphan labangso CM aphan ke itum hang yak kam avelo. Lake pute public asi chepado nangpo. Public det ke itum dor un-e. Keja abang dovek nangji. Laso keja abang dovekji abangke, keja ke ilitum chingvai nangji. Ilitum chongvai-etlo, la kangvai ta ale avedetlo. Lasi non kangvaiji abangke ning ekdam theklong pen ingvai peme nangji don atum. Kali li pute Karbi Anglong ke tingtang le tingtang bompo lake. O, jasemet abangke la non tarik 20 kachingvaiji arni abangke ning aklong ning klarsap pen hem pen ning chethit-e le nanglitum la keja keja atum bardun ingot. Ahintin banta public aphan nanghangji kalidet apot, nangtum secretary president, KSA secretary president aphansi nanghang chot tahaiji. Lapen APHLC penta, Angtong Ingti pen J I Kathar aphansi nanghang chot tahaiji. ADC penta ason dak thaklo, CPIM pen ason dak thaklo, Congress pen ason dak thaklo. Lapuson la akeja keja atum aphansi nanghang chot tahaiji apot, public nangdun longledetji apot, nanglitum public atum la tribal aso atum, itum tribal arat atum, ya, aning kehang, aning kangsam, aning arongji akam alam nang ke nangtum hadak lerok penting de akam kali. Nangtum hadak lam jaidun peme nangji, nangtum hadak nangchetoidun, non labangso amei along nanglitum lam ningje longpo, nangtum dodun longpo, nangtum helidun longpo, nangtum pemedun longpo, bang netum ke nangchonghong phronglo, tarik 20 arni, arni kangsam ke netum ke ning arong abirta si long nangpo don atum. So, pran alamthe pading-elo, ning arong abirta nangkachonghong-iklo. Kardom.